Palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Rimakaykamuykichik wawqi panillaykuna. Amén. Rimakaykamuykichik panillaykuna. Gloria a Dios. Aleluya. Hato importante panillaykuna ñuqanchikpa Tayta Dios yupaychanapaq, adoranapaq. Pero ima sumaqmi Tayta Diosman yupaychay. Gloria a Jesús. Rimana saludanakuykuchik panillaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Gracias Tayta Diosta yupaychananchikpaq. Amén. Gloria a Jesucristo. Chaynaqa preparakuchkanqaku hermanonchik Felipe. Ñuqayku achkaniku panillaykuna kay Amauta llaqtama llaqtapi. Gloria a Jesús urqupi. Aleluya. Chaypi Tayta Diospa kuyakuynin misericordianpi. Gloria a Jesús. Tayta Diospa llank'achkaniku. Aleluya. Gracias kachu Taytanchikman. Y chaypi llapayku llank'achkaniku wawqi panillaykuna. Amén. Chay preparakamuchkanqa hermanonchik Felipe, lectura bíblica, chaynata hermananchik Paulina Huiza, Taytanchikpa Gloria a Jesús himnunkunawan, chaynata paninchik Gloria a Jesucristo, Tomás Alarcón, despidinakunawan, Gloria a Jesús corokunawan. Aleluya. Gracias kanqataq especialpas panillaykuna. Amén. Gracias kachun Taytanchikman ya, pero hamurqanchik ñuqanchik. A ver panillaykuna tapumusaykichik. Gloria a Jesús. Panillaykuna, atento kaychik. Gloria a Jesús. Imamanmi hamurqanchik ñuqanchik tayta wasinman. Tapukuychik paniykuna, tapukuychik. Ñuqa hamunin especial tayta wasinman kaypi tiyaspay hasta tukunankama llusqinankama panillaykuna. Gloria a Jesús. Y chaytam ñuqa tayta yachachiwan. Amén. Gloria a Jesús. Ñuqanchik hamurqanchik Tayta Dios adoraq. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Manam kanchu kay lugar hina wawqiy panillay. Manam kanchu especial kay hina. Wasikipi kay hora munanki, pero manam atinkichu. Aleluya, chaymi aprovechanayki. Chaymi ñuqanchik hami ñuqa aprovechananchik kay momento. Kay tarikusqanchik ukupi wawqiy panillay. Manam ñuqanchik hawata llusqikachachkanchikmanchu. Manam hawata kutimuspa. Aleluya. Chayna kanapaqchu qaya Tayta Dios akllawanchik. Sinoqa Tayta Dios akllawananchik alabananchikpaq. Chay momento, chay iskay hora o kimsa hora quwanchik chaypi aprovechananchik. Aleluya. Gloria a Dios. Chaypaqmi hamunchik wawqiy panillaykuna. Chaypaqmi chayamunchik. Aleluya. Gloria a Jesús. Si qam kay llusqinki kutimunki. Tayta Dios palabra Diospa siervon Rodolfo uyariq kani. Kaypi kachkanki, pero mana kaq hina. Gloria a Jesús. Ama tiempota perdichu. Líder kaspaykipas ama wawqiy panillay. Sino yupaychay. Qipapi sayachkanki, adoray. Chaymanta chay contagio hamunqa. Ati wichiykunanpaq. Gloria a Dios. Haykam kusikunchik. Aleluya. Chaynaqa lectura pasaykamunankama takiykusunchik. Qillqapi niwanchik niqta. Amén. Justawan chay himnota. Aleluya. Kusikuywan takisunchik. Amén. Haykam kachkan panderitayuq. A ver. Haykam kachkan panderitayuq. A ver, taqllakuy, taqllakuy, taqllakuy. Aleluya. Qillqapim niwanchik kanqam terremoto yarqaypa muchuypa enteron mundopi. Qillqapim niwanchik kanqam terremoto yarqaypas muchuypas enteron mundopi. Cristo kutimuyaptinqa, Cristo kutimuyaptinqa, manañas kanqachu waqaypa llakipa pay sapallantaña alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypa llakipa pay sapallantaña alaballasunchik. Intipas Killapas lliwmi tutayaqa chaskakunañata wichikamuñaqa. Intipas Killapas lliwmi tutayaqa chaskakunañata wichikamuñaqa. Cristo kutimuyaptinqa, Cristo kutimuyaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakipas pay sapallantaña alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypas llakipas pay sapallantaña alaballasunchik. Hinaptinmi Cristo rikurikamunqa puyu ukumanta inti hina kancha. Hinaptinmi Cristo rikurikamunqa puyu ukumanta inti hina kancha. Cristo kutimuyaptinqa, Cristo kutimuyaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakipas pay sapallantaña alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypas llakipas pay sapallantaña alaballasunchik. Gloria a Dios. Aleluya. Ima kusikuymi ri? Ima kusikuymi pallaykuna. Qam takinki ganaswan kusikuywan kusikunki. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias, hermanonchik Felipe pasaykamunqa taytanchik palabrata qhawaykachusunchik. Haykam rimakuykunchik wawqi pallaykuna. Amén. Gloria a Dios. Pin kawsan pani wawqi. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa Señorninchikpa sumaq sutinpi saldamunkichik pani wawqi. Amén. Gloria a Dios. Aunque ñuqa mana merecinchik pani wawqikuna, puntaykichikpi sayaykunayta. Amén. Gloria a Dios. Pero Dios taytanchik chayta munar. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa saldanchik kay redes sociales takama. Gloria a Dios. Paninchik wawqinchikkuna qhawamachkanchik. Amén. Gloria a Dios. Dios tayta saminchachun. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa pani wawqikuna, invitamos a kay Gloria a Dios Salmos qillqapi. Gloria a Dios, 23. Hukmanta puntaman, amén. Gloria a Dios. Aleluya. Salmos 23, capítulo 23, versículo 1. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Pin kawsan pani wawqi. Gloria a Dios. Aleluya. Yupaychik pani wawqi. Dios taytanchik kaypi kachkan. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria al Señor. Chaynaqa. Ñawinchaykusunchik Dios taytapa sutinpi, Señorninchikpa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Amén. Gloria a Dios. Dios taytallaymi michiqnillayqa. Gloria a Dios. Mana imapas pisiwanqañachu, sumaqllaña kirimuq pastukunapim. Gloria a Dios ñuqallaytaqa samaykachiwan. Gloria a Dios. Yakukunapa hawkalla kasqanmanraqmi ñuqallaytaqa pusakullawan. Gloria a Dios. Aleluya. Musuq allpatan quykullawan. Sutin hatunchasqa kananpaqmi allin ñawninta pusakullawan. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Manaña manchakuniñachu tutayay wayqukunapa purispaypas. Manam manchakuniñachu qampa ñuqallaywanmi kachkanki. Varaykiwan tawnaykiwanmi kallpanchaykuwanki. Enemigoykunapa ñawpaqninpim mikuykunata churaykapuwanki. Miskillaña asnaq perfumewanmi umallaywanpas talliykuwanki. Kupallaykita limpiarichinki kuyakuyninwan llakipayakuyninkiqa ñuqallaypaqqa kawsakunaypaqmi sapa punchaw kachkan. Tayta Diosqa wasinpiqa wiña-wiñaypaqmi kawsakusaq. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa mañakuykusinchik pani wawqiykuna. Amén. Gloria a Dios. Kay pachak no gracias Señor Jesús kay sumaq palabraykimanta. Gloria a Dios. Sunquykupa waqaychasaqku papá kay sumaq palabrayki papá. Mielmantapas más miski Dios taytallay. Gracias Dios taytallay kay sumaq palabraykimanta Dios taytallay. Gracias mañakamuyki Dios taytallay. Sumaq sumaq churikipa sutinpi Dios taytallay. Gracias Señor Jesús. Amén y amén. Ñuqawan kaykamaña pani wawqiykuna wawqinchik Andrés Puntaman. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Haykam kusikunchik wawqi pallaykuna. Amén. Tayta Diosmi michiqninchik. Amén. Tayta Diosmi waqaychawanchik, guardawanchik. May tutayaypina puriptinchikpas. Gloria a Jesús. Chay Diostam qatinchik. Gloria a Jesús. Pero riqsinaykipaqa qanmi maskanayki. Gloria a Jesucristo. Gracias, kachaytan. Chaynaqa himnota hermananchik Paulina Huiza apamunqa, chay takiykusunchik. Bajamuchkana niq kuruchata. Amén. Bajamuchkanam, bajamuchkan, bajamuchkan Diospa atiynin, llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Bajamuchkan Diospa atiynin, bajamuchkan, bajamuchkan, bajamuchkan Diospa atiynin, llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Bajamuchkan Diospa atiynin, bajamuchkan, bajamuchkan, bajamuchkan Diospa atiynin, llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Bajamuchkan Diospa atiynin, wakpiña suti qillqasqa, wakpiña suti qillqasqa, quriwanña qillqasqaña, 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 quriwanña qillqasqaña sutillay kachkan, wakpiña suti qillqasqa, wakpiña suti qillqasqa, quriwanña qillqasqaña, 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 quriwanña qillqasqaña sutillay kachkan. Cristoqa kutimunqaña, Cristoqa kutimunqaña, Quriwanña qillqasqaña, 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 quriwanña qillqasqaña sutillay kachkan. Trompeta Waqamunqaña, trompeta waqamunqaña, quriwanña qillqasqaña, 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 quriwanña qillqasqaña sutillay kachkan. Cristoqa kutimunqaña, Cristoqa kutimunqaña, Quriwanña qillqasqaña, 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 quriwanña qillqasqaña sutillay kachkan. Gloria a Dios. Chaynaqa haykam rimakunchik hermananchik Paulinata. Amén. Gloria a Jesús. Chaynaqa himnokunawan. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Dios tayta saminchasunkichik ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Jesucristo. Dios taytanchikman ya takiykusunchik kay himno quichwakunawan, kay runa simipi rimayninchikwan. Gloria a Dios, aleluya. Saludakunitaq llapallan hawakamuqkunatapas, karumanta uyarikamuqkunatapas. Tayta Dios llapanchikta saminchawasunchik ñañay turiykuna. Gloria a Dios. Kay 68wan takiykusunchik. Gloria al Señor. Aleluya. Maskaykuychik turiykuna, ñañaykuna. 68. Gloria a Dios. Alabasten, adorasten, gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik kaypi kachkan, ñañaykuna, gloria a Dios. Kaytaya ofrendata hina uykusun kay alabanzanchikta, gloria al Señor. Manachu ñuqaqa willayman Jesuspa siminmanta, paymanchu mana takiman kuyakuy sutinmanta, kuyakuy sutinmanta. Urpipas takillanpuni pachallaykikurikutin, sachapas aywikunpuni wayralla pukurikutin, wayralla pukurikutin. Chaychumya mana ñuqallay simiwan willakuyman, Jesuswan salvasqa kachkaspay sunquywan kuyaykuman, sunquywan kuyaykuman. Urpipas takillanpuni. Awichakunapas Tayta Diosman takin, chaychi mana ñuqanchik ñañay turiy takichwan Dios Taytanchikman. Hatun kuyakuq Diosninchikman. Kay 125tawan takiykusunchik, gloria a Dios. 125. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Tariykunkichikñachu ñañaykuna, gloria al Señor. Urqukunamanmi ñawillayta huqarisaq, chayllamanta Jehovallay hamullasqanrayku. Chayllamanta Jehovallay hamullasqanrayku. Chiqap Diosnillaymi hanaq pachakuna ruraq, paymi waqaychallawanqa mitkanallaymanta. Paymi waqaychallawanqa mitkanallaymanta. Sumaq Diosnillayqa manapunim puñullanchu, manataqmi chimllikunchu, cuidallawanpuni. Manataqmi chimllikunchu, cuidallawanpuni. Diosllam llantuykuwan, inti mana rupawanchu, killa mana chiriwanchu, payllam pakaykuwan. Killa mana chiriwanchu, payllam pakaykuwan. Mana allinmanta almallayta waqaychaykun, chiriyapipas kallpanchaykun, Diosllam cuidakuwan. Chiriyapipas kallpanchaykun, Diosllam cuidakuwan. Mayta rillaptipas, kayman kutimullaptipas, wiñaypaqmi ñuqallaywan paytam kuyallani. Wiñaypaqmi ñuqallaywan paytam kuyallani. Mayta rillaptipas, kayman kutimullaptipas, wiñaypaqmi ñuqallaywan paytam kuyallani. Wiñaypaqmi ñuqallaywan paytam kuyallani. Mayta rillaptiy. kachkanchik ñuqanchikwan. Mayta riptikipas ladoykipi Dios Tayta kachkan. Sapallayki urqupi puriptikipas chaypi Dios Tayta ladoykipi kachkan. Aleluya, ima sumaqmi Dios Taytanchik. Gloria a Dios. Gracias Taytay, gracias Señor Jesucristo. Aleluya, ñañay turikuna. Kaykamalla ñuqawan Dios Taytaya bendicisunkichik ñañaykuna turikuna. Turinchik puntaman rinqa, gloria a Dios. Gloria a Jesús. Haykam kusikunchik wawqi panillaykuna kimnukunawan. Haykam kusikunchik. Sayarikuy panillaykuna. Gloria a Jesús, hermananchik Tomasa preparakamuchkanqa kurukunawan. Takiykusun kuruchata. Amén, gloria a Jesús. Gloria a Jesucristo. Cumplikunñam Diospa qusqanwan nisqa. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqa. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta, tukupay punchawpim chaskinki atiy. Chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamuq. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamuq. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunan. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunan. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamuq. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamuq. Musyachkaniñam Diospa atiyninta, musyachkaniñam Diospa atiyninta. Gloria, aleluya. Cristo Jesús. Aleluya, gracias Cacho chayna hermananchik Tomasa pasaykamunqa kurukunawan. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén, gloria al Señor. Ñañaykuna, turiykuna, Tayta Diospa sutinpi saludakamuykichik, amén. Gloria al Señor, chaynallataq siervanchikta saludaykuni, gloria al Señor. Hatun bendición kaypi sayaykunaykupaq, gloria a Jesucristo. Kurukunawan takiykusunchik, gracias Taytallay. Gracias Señor Jesucristo, aleluya, bendito Jesucristo. Gracias Jesús, kaypin kachkanki tañay turini, kaypin kachkanki taytayni, gloria Señor, aleluya. Presenciayki taytay kaypi chaqchurimuy, gloria Señor. Almallaymi necesitasunki qanmanta taytay. Almallaymi qanmanta yarqasqamun, gloria Señor. Aleluya, bendito Jesucristo. Gracias, Taytallay, bendito Jesucristo. Jehová michiqni, gloria Señor. Gracias, Taytallay, aleluya. Tukuy sunqumanta ñañaykuna, turiykuna, gloria a Jesucristo. Jehová kanchaqni, salvallawaqni. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Jehová kanchaqni, salvallawaqni. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Ñuqapa contraypi hatarimuptinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Ñuqapa contraypi. hapipakusaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Ñuqapa contraypi hatarimuptinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Ñuqapa contraypi hatarimuptinpas manam sunqullayqa manchakunqachu. Pitas manchayman, pitas manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Wañuchiwananpaq muyupayawaptinpas Jesusnillaypitaqmi hapipakusaq. Wañuchiwananpaq muyupayawaptinpas Jesusnillaypitaqmi hapipakusaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Tukuy sunqumanta ñañay turiy. Gloria al Señor, aleluya. Pitas Señor. Manchayman, pitas manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Diosnillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Jesucristo, aleluya, Señor. Gloria a Dios, ñuqawan kaykama ñañaykuna turiykuna. Amén, hermano Andrés. Ñawpaqman pusawasun, glorias. Gloria a Jesús. Haykam kusikunchik wawqipanllaykuna. Gloria a Jesús. Pita manchasunchik. Manam ni pita mayta manchasunchu cuando Cristo ñuqanchikwan kaptinqa wawqipanllaykuna. Gloria a Dios. Aleluya. Chayna huk especial kachkan. Ñuqaykupas kay Amauta llaqtamanta especial tuqiykusaqku. Amén. Chayna pasaykamuchik panillaykuna kurucha takiykusunchik. Gloria a Jesucristo. Amén. Gracias kachun taytanchikman. Chiqaptapunim Cristo kawsan wawqipanllaykuna. Chiqaptapunim Cristo kawsan. Gloria a Dios. Chaymi palabranpi prometiwanchik manam ñuqanchik imatapas manchakunanchikchu wawqipanllaykuna. Gloria a Dios. Imapas pasasunki, pero manam sintinkichu wawqipanllaykuna. Gloria a Dios, porque ñuqa vidaypi experimentarqani vuelta. Aleluya. Gloria a Jesucristo. Chaynaqa kuruta takiykusunchik. Aleluya. Gracias Taytallay. Gracias Señor Jesucristo. Aleluya, aleluya. Adore chaypi, aleluya, aleluya, aleluya. Taytay kayqaya vidallay, kayqaya Señor, aleluya. Aleluya, aleluya. Yupaychay panillay. Yupaychay chaypi, yupaychay, yupaychay, yupaychay. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Yupaychay chaypi panillay, yupaychay, yupaychay, yupaychay. Alabanzaykita huy, alabanzaykita huy panillay. Alabanzaykita huy. Alabanzaykita huy panillay. Aleluya, aleluya. Gloria a Dios, alabanzaykita huy. Alabanzaykita huy wawqi panillay. Aleluya, kaypim Cristo kachkan. Kaypim Cristo kachkan, aleluya. Gloria, hinalla yupaychay, hinalla yupaychay, hinalla yupaychay. Aleluya, mupallaychu wawqiypanillay. Hinalla, hinalla, hinalla yupaychay. Sintita maskay, sintita maskay, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria, gloria, gloria. Ima sumaqmi Cristoman yupaychay. Aleluya, si qam yupaychanki. Cristo glorificakun vidaykipi. Aleluya, aleluya. Gracias kachun wawqiypanillaykuna tiyaykuchik ya. Kay especial tayaquykusaqku taytanchikpaq. Amén. Haykam kusikunchik wawqiypanillaykuna. Haykam kusikunchik. Gloria a Jesucristo. Porque hamurqanchik tayta wasinman kusikuq. Amén. Chaynaq kay especial taquykusaqku panillaykuna kay himnomanta. Chaynata sirvanchiktapaq rimakuykuni. Gloria a Jesucristo michiqninchikta. Saludakuni, gracias kachun. Chaynaq kay especial taquykusaqku panillaykuna. Amén. Señor Jesús, llaymi chaylla kutimunqa, churillaykunata wañukapunanpaq. huknin chinkasqa kanqa. Kuyanakuqmantas huknin rakisqa kanqa. Chay iñikamuy wawqiy panillaykuna, Tayta Diosta riqsinaykipaq, Tayta Dios salvasunaykipaq. Aleluya! Gloria a Dios. Haykam kusikunchik kay alabanzakunawan, kay himnokunawan, sayarikuychik wawqiy panillaykuna. Gloria a Jesucristo. Chayram hatun importante. Taytanchikman ñuqanchik sunqunchikta qunanchikpaq y Tayta Dios palabranta uyarikunapaq wawqiy panillaykuna. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Cristo. Tayta Dios hatunmi wawqiy panillaykuna. Chaymi ñuqanchik kay lugarpi importante wawqiy panillaykuna aprovechananchik. Gloria a Jesús hamuchkanmi sasachakuy punchaw. Kay alabanzapi nisqanpinapas. Aleluya. Haykaraq kidanqa, haykaraq pusasqa kanqa. Pero manam chayta suyachkanchikchu wawqiy panillay. Sinoqa ñuqanchikmi llapanchik rinanchik. Aleluya, chaypaqmi hamunchik kay tuta. Y chaypaqmi sapa vez hamunchik Tayta Dios yupaychaq. Si Tayta Dios rimapayasuchkanki, panillay wawqillay qamya yupaychay. Adoray Tayta Diosta, aleluya, aleluya. Kaypim kachkan Cristo, aleluya. Chaymi imayna chisi tutanik superaraniku wawqiy panillaykuna. Aleluya, chaypi adorayta qallaykuniku. Pero Tayta Diospa atiynin wichiykamun, Tayta Diospa presencia. Iskay kimsallapi wawqiy panillay, porque Tayta Dios palabranmi prometen. Pero kaypi kachkanchik achka. Qawanakuchkanchik. Yupaychay wawqiy panillay. Aleluya, aleluya, aleluya. Qammi ñuqam experienciata chaskinanchik. Qammi ñuqam experienciata wawqiy panillay maskananchik. Ima sumaqmi Tayta Diosman yupaychay adoray. Aleluya. Gracias kachun wawqiy panillay kaykamalla. Aw ñuqapaq karqa hatun oportunidad Tayta Diospaq yupaychaykunapaq adoranapaq. Gracias kachun quizá fallarunipaq, pero gracias kachun Taytanchikman. Chaynaqa ñuqa dejaykusaqya michiqninchikman Tayta Diospa palabranwan rimapayaykuwananchikpaq. Gloria a Jesús. Haykam rimakuykunchik panillaykuna. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna. Amén. Dios taytanchik mastaraq Tayta Dios saminchachun turinchik. Aleluya, Andrés. Amén. Aleluya de la Cruz, esposanwan. Amén. Gloria a Dios. Paykunapa llamkachkanku waka Amautapi, amén. Haykataq Amautamanta chayamuchkankichik? Gloria a Dios. Maytaq Amautamanta, amén. Aleluya. Hamunanku Amautamanta. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Saludtam apachimuwachkanchik achkallaña ñañaykuna, amén. Kusikurqanchik Jicamarcapi, amén. Jicamarca llaqtapaq ñuqanchikwan ñañaykuna. Saludanchik Jicamarcata, 28 de julionchikta, amén. Aleluya, 28 de julio. Saludanchik Huancavelica, Apurímac, saludanchik Arequipa, tukuy llaqta, Bolivia llaqta, tukuy lawman Tayta Dios kay qillqata apasqanmantam ñuqanchik kusisqa kachkanchik. Amén. Qamkunatapas llapaykichiktam saludaykuykichik, rimakuykuykichik, napaykuykichik. Amén. Gloria a Dios. Hinaspam sutinta rimaykusunchik kaypi Zulma Escobar Huancavelicamanta. Amén. Gloria al Señor, saludasun turinchik Irineo Hinojosa, amén. Payari chaypi compartichun tukuy Huancavelicata, amén. Gloria a Dios. Kay quichwapi runa masinchikuna uyarikunanpaq. Amén. Huancavelican pukullata qayakamun, qayakamun tukuy lawmanta. Pero kunanqa ñam qayamuchkankuña, saludamuwachkanchikña paykunapas kusisqaña Tayta Diospa presencianwan. Gloria a Dios, aleluya. Gracias kay Facebook nisqanmanta, YouTube nisqanmantam, kay plataforma ukumantam achkallaña kachkanku chaypi hinaspam saludawanchik. John Fuentes, amén nin, San Pablota Tayta Dios uqarichun nispa, saluduta apachimun. Oscar Cipriano, Robert Nilo, Bartolomé Rojas, haykan taqllakuychik qamkuna ya. Amén, amén. Monsefú Chiclayo, Bartolomé Rojas, Lili Curasma, haykan kusikunchik paywan, Dina Morales, Tayta Dios haminchachun Dina. Hermina Samata, Yuler Misaico, Edelmira Velázquez, Juan Márquez, quechuata yachanchik Ecuadorpi, amén. Amén. Lourdes Chávez, Colombia mantachu imaynachu. Amén. Juan Márquez, Colombia, colombiano. Pay. Verónica Samayoa, Mary Guillén, Gloria a Jesús. Haykan kusikunchik, ñañanchikunawan, amén. Aleluya. Kusikunchikmi llaqtamasinchikunawan. Gloria a Jesús, aleluya. Tayta Diosninchikmi munan kay qillqa runa simi rimaqkunaman chayananta. Quechua rimaqkunaman kay qillqa chayananta. Imarayku ñañaykuna Cristunchikqa kayllañam. Cristunchikqa kutimunqa. Amén. Piraykun kutimunqa, qamrayku, ñuqarayku. Manam yanqallachu ñuqanchik huchata saqinchik. Huchata mana allin ruwaykunata mana yanqallachu saqinchik. Aleluya, Tayta Diosmi kusisqa ñuqanchikwan. Kusisqa, kusisqa. Visitakunawanpas kusisqa. Fielmi kananchik ñañaykuna. Aleluya, fielmi kananchik, alli warmi kananchik, alli qhari kananchik. Aleluya, kunan punchawmi palabra lluqsinqa warmikunapaq. Amén. Aleluya, kay temam nichkan. Aleluya, allin warmipa chanin. Imaynaraq chay allin warmipa chanin? Qarikuna yachanchu. Aleluya, llapallanchik yachananchik. Imanintaq Tayta Dios alli warmimanta? Imaynataq chay alli warmi? Amén. Kichaykusunchik ñañaykuna Diosninchikpa qillqanta. Gloria a Jesús. Amén. Kichaykusunchik Primera de Samuel, Antiguo Testamentopim kachkan, huk sumaq historia. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Huk allin warmimanta hinaspapas mana allin qharimantapas iskayninmantam. Aleluya. Kay mundopiqa kanmi chayna, alli warmi, mana allin warmi, alli qhari, mana allin qhari. Primera de Samuel, ya está ñachu. Capítulo 25. Amén. 25. Qhaway chaypi. Hinaspayki chay uchukcham sutin versículo. Patachi ninku, aw? Uchuk verso ninku. Chay 2 y 3. Iskay kimsa. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ñachu kichaykunkiña hampas. Chay wasiykipi maypiya uyarikuchkanki, llaqtapichu, chakrapichu, maypiya. Sapallaykichu, llakisqachu, kusisqachu, imawan ya kachkanki, pruebawanchu, pero kaypim kachkan Diosninchik. Paymi yanapasunki, paymi rimapayasunki, allinta kawsakuspa kusisqa Tayta Diospa qayllanpi purinanchikpaq. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Kaynata nin Diosninchikpa qillqan, Tayta Diosninchikpa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Maón llaqtapim yacharqa o tiyarqa huk apu runa, 3000 ovejayuq, 1000 cabrayuq. Paymi chay punchawkunapi Carmel llaqtapi ovejankunata rutuchkarqa. Payqa karqa Calebpa mirayninmantam. Sutinñataqmi karqa Nabal. Chay runaqa pasaypaq rumi sunqu mana allinta kawsaq runam karqa. Warminñataqmi aswan karqa alli warmi. Paypa sutinmi karqa Abigail. Abigailmi sutin karqa. Ichaqa pay karqa buena moza, hinaspa allin yachayniyuq, allin ruwakuq warmi karqa. Allin ruwakuq. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, papallay. Qanman kachun alabanza. Taytay, saminchawayku llapaykuta. Aleluya, necesitaykikum, taytay. Hamuy vidaykuman, mañakuy ñañallay, mañakuy. Yachachiway. Oh, requema arriba vaya saya. Lenguaskunapi alabay Tayta Diosta. Lenguaskunapi alabay Tayta Diosta. Kuyankichu Tayta Diosta? Niy rimachiway lenguaskunapi. Wawaykim kani Taytay. Atiyta quway niy. Aleluya kay quechuata rimaqkuna, kay runa simi rimaqkuna, juntakuychik Chuya Espirituwan. Alabay Tayta Diosta. Makiykita uqarispayki niy papay rimapayaway. Oh, requema arriba babayasaya. Oh, maravilloso atun Dios, kawsaq Dios. Aleluya. Gracias Taytay. Gracias papallay. Tiyachaykuychik ñañaykuna turaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Kaypim huk hatun historia, sumaq historia. Amén. Ñuqanchikqa yachananchik Tayta Diospa qillqanqa. Aleluya. Hatun yachachikuyniyuqmi. Hatun yachachikuyniyuqmi. Warmipaq, wawapaq, matrimoniopaq hatun yachachikuyniyuq. Chaymi uyarikunchik, mana yanqallachu. Imataq pasarqa kay millay runata? Kaypim kachkarqa Nabal sutiyuq, Abigailpa qusan. Amén. Abigailsi karqa hatun yachayniyuq warmi. Llamkayuq, allin llamkakuq warmi. Allin yanapakuq warmi. Amén. Chaynam cristianakuna, aw? Llamkakun sumaqta, wasinpas, amén, chuya, wasinpas ordenado, qusanpas allin pachasqa, mana kanchu wasinpi qanra, allin ordenlla, chaynachu kankichik qamkuna? Amén. Icha kachkanchu wasipa tapan hina, tukuy kaypi, tukuy lawpi. Amén. Maytaq, maytaq, maytaq tetera. Teteraqa bañopichusmi kachkan. Maytaq lavatorio, basin, basinri cocinapichus hinam kachkan. Mana. Ñuqanchikqa yachananchik imapas may kasqanpim kanan. Amén. Camapiqa dormitoriopi cama, pachanchikkuna, amén, toallakuna, cocinapiñataq mankakuna, teterakuna, bañopi kachkan basin, imapas, basureropas chay kuchu kuchupi. Basureroqa manam kanmanchu salapi. Amén. Kuchuchapi, disimulaspa. Amén. Sumaq wasichayuqmi kana, pobre kaspapas. Mana necesitanchikraqchu wasita, ay, kanman kay sumaq chipikyariq lucitakunan, mana. Wasiqa sumaq chay, amén, kanman pampallapas, ima sutin? Pampa, oh? Allpallapas kanman, pero sumaqcha limpiocha. Yakuchawan sumaq churasqa. Utaq patanman churaykunman ima plasticatapas, imatapas, pero sumaqta, amén. Si kanman qullqicha chaytapas cementowan, aw? Cementowan, imanan chay? Llutiykunchu, sumaqta, wasita, chayna, amén. Gloria a Dios, chaynam kawsan cristianokuna. Haykataq chayna kachkankichik? Ah, cristianachu kachkan kaypi, pikunan kachkan kaypi. Alabay Tayta Dios. Alabay Diosninchikta. Gloria a Jesús. Kay warmi karqa ordenada warmi. Ari casarakurqa apu qariwan. Ninmi kaypi kay kay Maón llaqta karqa wak Israel chawpi karqa. Imam kaynaqa kay runa karqa apu runa. Apu runa karqa. Haykam karqa ovejankuna? 3000 ovejan. Aleluya. Hinaspapas cabranpas karqa. Amén, 1000. Hinaspas pay urquman pasasqa Carmín llaqtapi ovejankunata rutuchkarqa. Yachankichu chay imayna rutunata? Gloria a Dios, aleluya. Amén. Amén. Rutuna millmanta, oh. Millmanta, millemanta rutuna, llamatapas, alpacakunatapas llutunku. Amén. Allinmi chay lana icha mana allinchu. Allinmi imapaq? Punchupaq, chumpapaq. Amén. Aleluya. Pero kay rutuchkasqa fiesta. Sumaq fiestan chay rutuykunapi. Chayna kay Nabal kachkasqa sumaq fiestapi kusisqallaña, pero karqa apu runa achkallaña karqa. Gloria al Señor. Amén. Llamkaqninkunapaq, yanapaqninkunapas achka, achka kasqa. Gloria a Dios. Amén. Hinaptinsi kaypim kachkan huk historia. Gloria a Jesús. Amén. Hinaptinsi rey David urqupi kachkasqa. Yarqaymanta guerrapi kachkarqa rey David. Hinaspa pay yacharqa imayna kay kay runa, Nabal sutiyuq runa, amén, rutuchkarqa ovejankunata. Chay ovejakunata rutuspaqa mikuykunata apan, chichakunata apan, yakukunata, mikuykunata, achkallaña, hinaspapas apu runa karqa. Paykuna chay urqukunapi desiertopi kachkarqa rey David, amén, runankunawan yarqaymanta. Hinaspa chay urqukunapipas kay Carmel sutiyuq, kay kay Nabal sutiyuq karqa chay estancian hina, chaypipas karqa ovejankuna, runankunapas michiq. Rey David yanapaq paykunatapas, kuyapayaspa. Hinaspan rey David, aleluya, yarqaymanta runankunapas kaptin, riruychik nirqa. Kuri Nabalman riruychik. Paymi kuchuchkan millmanta, ovejankunamanta, chaypim hatun fiesta kachkan, payqa mikuynin kachkan, imanpas faltanchu. Corriy niykamuychik, rey Davidmi necesitan yanapanaykita, apachimuwachun mikuyta, apachimuwachun charkita, apachimuwachun ima tantata, y mielkunata, imakunatapas apachimuwachun. Corriychik. Rey David seguro nirqa, apachimuwanqam, ñuqaqa kani rey. Amén. Yanapaqmi kani. Chay tiempopi reykunaqa llaqta yanapaq karqa, chiqap yanapaq karqa. Hinaptinsi chay runakuna chayaykamusqa Nabalman. Gloria a Jesús. Hinaspa willasqa ñuqaykum kachkaniku urqupi yarqaymanta, guerrapim kachkaniku, sasachakuypim puriniku, rey reymi nin, kachamuwankum rey David, apachinkis mikuykuta mikuykunaykupaq, yakutas apachiwanki wak pay mañakamuchkan. Mana quyta munasqachu. Amén. Apu kachkaspa. Icha qam chayna kanki. Ah, quymanchu ñuqapam fuerzaymi nispayki. Amén. Rumi sunqu. Ni Tayta Dios obranpaqpas quyta munankichu. Mana, mana quymanchu. Imapaqtaq qusaq? Amén. Pero kay llakipim tarikurqa kay Nabal runa. Tayta Diosqa wawankunata cuidanmi. Tayta Diosqa, amén, churanmi pruebapi apu runakunatapas yanapananpaq. Entonces kaypi kay runa nisqa, pitaq chay David? Ñuqa ma riqsinichu chay runata, ama rabiachiwaychikchu. Pasa, pasa, fuera, fuera, nispa wischusqa. Kutisqaku paykuna, mana munanchu. Ima? Manachu munan? Mana munanchu. Manas imatapas quwasunchu. Entonces piñarikurqa rey David. Armaykichikta churakuychik. Kunanpuni llapa challantam sipisun. Payta runankunata imantapasmi sipisun. Paypa karqa autoridad sipinanpaq. Hamrurqa piñakuy, millay chayaramus, sunqunman rabiakuy chayaramusqa. Chayna kachkaptinsi corriyllaña kuti huk riqsisqan pasamusqa willaq, warminman willaq, Abigail sutiyuqman corriyllaña. Abigail, kunanmi wañusun. Imanasqa chay qusaykim apachimurqa rey David quykunanpaq yakullanta mikuyllantapas mana quyta munarqachu. Chayraykum piñarikun rey hinaspam hinaspa sipiwasun llapanchikta. Ma ñuqa yacharanichu chayna kasqanta, nispansi pay asnokunata qipichayta qallaykun, odrewan chicha chay chichakunata, sumaq yakukunata prepararuspa aychakunata, aleluya, estofadokunata, mikuykunata, tantakunata, aceitunakunata, mielkunata asnopi. Yaqa yaqa qanchis qanchis asnopi hakuchik as Abigailqa puntata puntata imata munarqa Abigail ama runankuna wañunanta. Pay munarqa ama qusanta wañuchinanta. Yacharqaya pay millay qusan kasqanta. Millay miserable kasqanta yacharqa. Pero payqa nirqa imaynataq mana quykurqachu. Man rey miki payqa rey David, pay luchachkan ñuqanchikrayku yanapawananchikpaq guerra huntinpas pay ñuqanchiktaqa amén ñuqanchikrayku batallan. Imaynataq mana quykunqachu. Chaypi payqa amén kay Nabal qusanqa tomakuspa kusikuspa ja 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 chaypi payqa Pero payñataq, gloria a Jesús, asnoman churaykusqa mikuykunata, hinaspansi chayna paykunaña listollaña hamuchkasqaku piña piña, Abigail chay ñanpi qunquraykukun. Taytay David, nispa. Uyariykullaway, pitaq qam kanki? Asuri, asuri, ñuqaqa richkani kay Nabal runatam, simimusa llaqtanta lliw runankunata, imanasqataq burlakuwan ñuqamanta, nispa. Ñuqa allin simiwan mañakurqani mikuyta quykuwanankupaq kay runaykuna yarqaymanta. Mana, chay runapaqa sutin Nabal, chay Nabalqa mana yuyayniyuqmi, rumi sunqu, millay runam, nispa rimayta qallaykurqa qusanmanta. Ñuqa riqsinim chay runata, pampachaykuway chay huchanyá ñuqaman hamuchun. Rey David, kayqay apamuyki kaykunata runaykipaq, ay chay presentaykusqa asnokunapi runankunaman paypas quykusqa, quykusqa. Rey David chay caballonpi qawaykusqa warmita miski simiwan, alli simiwan rimasqanta. Chaysi pay manaña rabian kasqañachu. Gloria a Dios. Ima ninmi palabra? Amén. Castellanopim nin, la blanda respuesta quita la ira. Quichwapiqa miski simiwan rimasun, chay piñaykunapas pasakunqam. Chaymi qusayki qampa kanqa milla millay, imaynam rimanayki miski simiwan, alli yachaywan. Kay Abigail rimaykusqa alli yachaywan. Imanasqataq kay warmi alli yachayniyuq karqa? Tayta Diospa llaqtanpa warmi, aleluya, Tayta Diospa llaqtanmi karqa kay warmi, Tayta Dios kuyaqnin, hatun saminchasqa warmi karqa, pero llumpay yachayniyuq. Imaynam nin Proverbios 31, amén. Chaypim kachkan sumaq palabrakuna chay allin chayniyuq warmipaq. Chay warmiqa llumpay valornin, quri qullqimantapas. Imaraykum valornin? Yachaynin kasqanrayku, llampu sunqu kasqanrayku, kuyakuynin kasqanrayku, llamkasqanrayku. Aleluya! Chaysi paytaqa wawankunapas alaban, yupaychan, achkallañan warmikuna, pero qam hinaqa manam kanchu pipas. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Hinaptinsi, aleluya, kay rey David chaskiykusqa apasqanta. Chaysi pay nirqa, imanasqataq qam, aleluya, kaypim kachkan. Aleluya. Kay verso 18, capítulo 25. Chaymi Abigailqa utqayllamanña qipichakurqa 200 tantata, iskay odre vinota, pichqa oveja kasqan kankasqata. Que imayna chay kankasqa. Yaqa 40 kilo trigo hambrata, uvas pasasmanta 100 tortillakunata, higos pasasmanta 200 tortillakunata. Chaykunata asnokunapi cargaykuspanmi criadonkunawan rirqa. Criadonkunata nirqa kaynata: Ñawpachkaychikña, ñuqapas hamuchkaniñam, nispa. Hakuchik, hamurunqaña rey David wañuchiwaqninchik. Kay Nabalpa culpanpi, kay miserable qaripam manachu quykunman karqa. Kachkaptin mana quykunchu. Imaynam chayna kachkan runakuna? Kachkaptin. Imaynataq mana quchwanchu kachkaptin? Mana kaptinchiki mana quchwanchu, pero kachkaptinqa quykunanchikmiki, ñañaykuna. Chaymi Tayta Diospa voluntadnin quykunanchik, pobrekunaman, wakchakunamanpas imallatapas aypuykunanchik. Gloria a Dios. Ichaqa chay ruwasqantan qusan Nabalman mana willarqachu, payqa upallalla pasasqa. Imam willanman karqa? Kapas maqanmanpas karqa, takanmanpas karqa. Mayta richkanki. Gloria a Dios. Pero upallalla pasasqa. Payqa borrachachkara chaypi. Chaypi payqa mana allinkunata ruwachkarqa. Aleluya. Hinaspas, verso 21, Davidmi kaynata yuyaymanachkarqa. Chay runapataqa yanqapunim tukuy imantapas ñuqanchik yanaparqanchik. Chaymi ñuqaqa nirqa, verso 22, kunanmi chay enemigoy Nabalqa, Nabalpa llapan runankunata wañurachimusun. Hakuchik nirqa, enemigo, Tayta Diosqa niwarqam, enemigoykitaqa ñuqa wañuchisaqmi, ñuqa kikiymi justiciata ruwakusaq, nispa nirqa pay. Ñuqaqa kani rey David, Tayta Diospa akllasqanmi kani, imaynataq mana kasuwanqachu. Aleluya, mana hukllapas puchunqachu, llapantan sipimusun. Nispa, aleluya, manam chayna kaptinqa Diosya llumpayta, aleluya, castigawachun. Chaypi 23, Abigailmi Davidta rikuruspan, kayqaya kaypi kachkan. Imata, imaynataq karqa pay? Qam imanawaqtaq karqa warmi? Si qusayki chayna kanman karqa. Mana yachayniyuq warmiqa, ay imanasunman wañusunchiki, nispalla chay tiyarun. Pero kay warmiqa mana wañunmanchu, qusay wañunmanchu, pipas ñuqam kaytaqa resuelvisaq, ñuqam kunan, aleluya, ruwasaq. Tayta Diospa yanapakuyninpi. Sasam karqa chay, pero Tayta Diosta mañakuyninpim pay kayta ruwarqa. Aleluya. Verso 24 imatam ruwarqa? Chakinman wischuykuspam nirqa, Taytay, ima nirqam? Taytay como Señor, Señorllay, ama hina kaspaykiyá kay rimasqayta uyariykullaway. Ñanpiñam tuparqaku. Ña payqa richkarqaña runakuna wañuchinanpaq. Chay ñanpi tupaykuspa paypa ñawpaqninpi qunquraykurqa. Uyariykuway rimasqayta nispa. Imayna ñuqanchikpas Tayta Diosman sasachakuypi kaspanchik ñuqanchik ñawpaqninpi churaykukunanchik. Taytay uyariykuway, taytay uyariykuway nispanchik. Gloria a Dios. Hinaspa nirqa, ama chay rumi sunqu Nabalpa rimasqantaqa kasuychu. Imatam insultasqa Nabal? Pitaq chay? Riqsinichu? Ah, man qusaqchu imatapas. Ah, munanichu. Pitaq chay? David, David, pi chay? Ipaq valen chay David? Insultarqa ya. Amén. Chaymi kay warmin nirqa, ama kasuychu chay rimasqankunata. Paytaqa sutinpas, rikchayninpas riqsinmi. Payqa mana yuyayniyuq llutan runam. Gloria a Dios. Qusanta nirqa, pim karqa Nabal? Mana yuyayniyuq llutan runam chayqa. Mana yachayniyuq llutan runam. Kay serviqniykiqa manam, aleluya, kachamusqaykita yacharqanichu, rikurqanipaschu. Tayta Diosyá harkasunki kay mana allinkuna ruwanaykimanta, nispa suma-sumaqta rimaykurqa. Hamuspayki yawarta chaqchuspa makiykiwan justiciata ruway, ruwan, ruwasqaykiqa manam allinqachu. Aswanmi qam kanki rey kay llaqtapi. Ama chaykunata ruwaychu. Chaskiway kay apamusqayta. Gloria a Dios, aleluya. Chaypi rabian pasarurqa. Davidpa rabian pasarusqa. Chaskiykusqa. Pay kutikusqa, kusisqa. Hinaspa nirqa, hawkalla ripukuy warmi. Tayta Dios saminchasunki, nispa despedisqa miski simiwan rey David. Paykuna kutikusqaku. Kutimuptinsis, aleluya, Nabalqa machay macha. Kusi kusisqa. Machaqkunan ha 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 nispa ninku, aw? Chaymi machanku. Tragollawanmi kusikunku. Pero ñuqanchikqa mana necesitanchikchu tragota. Kusikuy hamuwanchik sunqunchikwan. Santo Espíritu quwanchik kusikuyta. Chaymi maskananchik mastaraq mastaraq Tayta Diosta kusisqa kawsananchikpaq. Tayta Diosqa manam sayapakunchu pimanpas. Hinallam quwasun Chuya Espiritunta ñuqanchikman. Hamunqam Tayta Diosninchikpa presencian ñañaykuna. Wak qam kachkanki chay karu llaqtapi, hamunqam Chuya Espíritu vidaykiman. Tayta Diosmi uqarisunki. Aleluya, llaqtayki yanapanaykipaq. Imayna kay warmi yanaparqa llaqtanta wañunanmanta valikurqa, amén, chay rey nisqanta, rey David nisqanta. Mana pay mañakunmanchu karqa, mana pay yachayniyuq kanmanchu karqa, imayna desgracia pasanman karqa. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi ñuqanchikpas kanchik Abigail hina, yachayniyuq. Amén. Manam ñuqanchik kanchikchu chay Nabal hina rumi sunqu. Amén. Milla, millapam. Imanirqam? Imaynam karqa? Mana sutinpas imaynam llutan runa, oh? Llutan runa mana yuyayniyuq. Gloria a Jesús. Entonces, gloria a Jesús. Hinaspas kaypi, ¿sabes imam pasakusqa? Aleluya. Kutiptinsi, aleluya. Verso 36. Abigailmi wasinman kutispan qusan Nabalta tarirurqa. Rey hinaraq hatun convidota ruwaspa llumpay kusisqa hinaspa sinchi machasqa kachkasqa. Kutiruptin, kusa tukuspa rey hinallaña apamuwaychik kay mikuyta, kayta apamuwaychik, kay imaynaraq ya karqa kusisqa aychanpi. Runakunam kusikunku aychanpi. Tayta Diosta qipanchakuspanku. Tayta Diosta mana kanchu manchakuynin, mana kanchu imapas, blasfemanku. Pitaq Dios, pitaq kay, munanichu. Kay diezmota qusun Tayta Diospaq, ah, imataq chay diezmokuna Tayta obranpaq, manan chay kanmanchu, hapikunqakum chay chay diezmokunata, ofrendakunata hapikunqaku, nispam chay rumi sunqukuna rimanku, hinaspa mana allintachu obranku Tayta Diospa qayllanpi. Qawaychik imayna Abigail quykurqa, mana imallapaq achka achkata quykurqa, chaymi ofrenda hina karqa paypaq. Amén. Rey Davidpa kusiykachirqa. Imataq pasakurqa? Uyariychik kaypi. Machay machata tarirusqa, chayraykum paqarin paqarinnintikama mana imatapas nirqachu. Machasqa runataqa manam rimarinachu. Uyariychik, warmikuna, wakinkuna machasqata aysakachanku, takapaka takapayanku, utaq qaqchanku machasqata. Ama chaynaychu, sanoyachun, trago pasaruchun, chaymantañam rimapayanki. Kay warmi trago pasaruptinña rimapayaykusqa. Imatataq nirqa? Amén. Paqarinnin paqarinnintinpaq Nabal ma, ma, mallaqyaruptinmi warmin Abigail tukuy chaykunata willarqa. Amén. Imataraq willarqa? Yaw Nabal, yaqam llapanchik wañunanchik karqa. David hamurusqa runankunawan espadankunawan wañuchiwananchikpaq. Chaymi ñuqa rirqani ñuqa pampacha, qamta pampachasunaykipaq. Imakunatach rimarqa? Willarqa. Amén. Gloria a Dios. Chunka punchawmantam Nabalta Tayta Dios wañurachirqa. Uyariychik. Imam pasarurqa? Kikichallan wañururqa Nabal. Kimsa punchawllaman. Amén. Chaykunata uyarispa Nabal mallaqtin warmin Abigail tukuy chaykunata willarqa. Chaymi Nabal hukmanyaruspan kaskitakunarurqa. Imataq kaskitaku kaskitakururqa? Kastika ah, kasti kastitakurqa. Le dio un derrame. Kasti kaskitakururqa. Palabra nueva ñuqapaq. Kaskitakururqa. Iman qururqa? Parálisis. Kaskitakururqa. Hamururqa derrame. Chunka punchawmantam Nabalta Tayta Dios wañurachirqa. Nabal wañurusqanta yacharuspanmi David nirqa, uyariy kay imam pasarusqa. Chay runa Nabal wañurusqa. David yacharamusqa. Chay tiempokunapi qarikuna, amén, reykuna warmiyuq kaq, qawaykusqa kay Abigail alli warmi kasqanta. Hinaspansi runankunata nin, corre, corre niykamuychik, rimapayamuychik Abigailta. Ñuqam paywan casarakuyta munani. Amén, kaypi kachkan chay historia. Amén, chaymanta Abigail, amén, Tayta Dios, gloria a Jesús. Chaymanta Abigail, ajá, 41. Nin, ver 40. Davidqa sirviqninkunata Carmel lawman rispanmi Abigailta kaynata rimapa primeramente kachkan kaypi kaypi 38. Amén. Amén. Chunka punchawtam 39. Nabal Wañurusqanta yacharuspanmi David nirqa, imatataq nirqa? Tayta Diosyá yupaychasqa kachun insultawaqniykunata Nabalta wañurachisqanmanta. Porque palabranmi nin, imatam nin palabran? Enemigoykikunatapas qipaman kutichisaq, ñuqam cuentallikusaq. Chaymi ñuqanchik mana waqananchikchu enemigonchik kaptin. Tayta Diosmi imatapas ruwanqa. Amén. Aleluya. Pero kay David, amén, ale, alabachkan Tayta Diosta. Yupaychachkan. Tayta Diosmi Nabalman allin ruwasqankunata kutirachin, mana allin ruwasqankunata kutirachin. Chaymanta Abigailwan casarakuyta munaspam runankunata kacharqa rimapayamunankupaq. Amén. Corriniykamuychik. Imaynam wakinkuna rimay rimaykapuway, rimaykapuway, casarakuyta munani, waway casarapuy rimaykamusun. Chayna paypas runankunata kacharqa. Corre, rimapayaykamuychik Abigailta, casarakuyta munanchu ñuqawan imaynataq nispa. Davidpa serviqninkuna Carmín lawman rispankum Abigailta kaynata rimapayarqaku. Uyariychik. Davidmi qanwan casarakuyta munan nispa. Ima nirqataq Abigail? Amén. Humilde warmi karqa. Kumuykusqa, qunquraykusqa, hinaspa nirqa kaynata, qam kaynata rimawaqchu. Kaypi kachkani Señorniypa serviqninkunapa chakin mayllanaypaq nispa. Ima ninanmanta? Ñuqam yanapayta munani, yanukuyta munani paykunapaq, serviqninkunata chakinta mayllanaypaq. Chaynata nispam utqayllamanña alistakuruspa pichqa criadankunawan kuska Davidpa runankunata asnopi sillaykuspan qatirqa. Hinaspam paywan casarakurqa. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Amén. Imataq pasachkarqa chaypi? Chaypi pasachkarqa Saúl qatikachachkarqa David sipinanpaq. Chay sasachakuypim kachkarqa chay tiempopi. Amén. Rey David. Amén. Gloria al Señor. Entonces, ñañaykuna kay historiam qawachiwanchik imayna alli warmi Abigail kasqanta. Yachachiwanchik ñañaykuna imayna yachayniyuq kayta. Amén. Qarikunatapas manam kanachu chayna imaynataq quechuapi miserable. Maqlla, maqlla, maqlla. Chay imayna chay millay maqlla kayqa achachallaw. Haykataq maqllakuna kaypi kankichik? Ni pipas kaypiqa, alli runakunan kaypiqa. Gloria a Dios quykukuqkuna. Aleluya. Warmintapas zapatonta rantin. Amén, chumpanta rantin. Ima necesitanki wawa mamallay nispa. Amén. Kuyapayaspa. Mana alliptinpas yanupun. Aw? Chayna qamkuna kankichik, aw? Chaynachu kankichik? Gloria. Qamkunari? Qamkunapas. Mana allinta qusayki ruwaptin disimulankichik, aw? Ya, kayta ruwachkan disimulaykusaq kuyaspayki, yachayniyuq kaspayki. Gloria a Jesús. Kuyankichu qusaykita? Kay kay Abigail kuyarqa Nabalta, pero karqa millay runa, respetarqa. Chay Tayta Dios bendeciykurqa, huk reywan bendeciykurqa. Kusisqallaña pasarqa. Gloria al Señor. Así que ñañaykuna, imaynam pay pasarqa, imanin chaynata utqan utqayllamanña alistakus, apurawllamanña, utqayllamanña alistakuruspam pichqa criadawan pasarqa paykuna chay runankunawan risaq Davidman nispa pasarqa. Amén. Asnota sillaykuspan qatirqa, paywan casarakurqa. Amén. Imaraykutaq rey David enamorakurqa paymanta? Miski simi, yachayniyuq, llamkasqa allin warmi kasqanrayku. Pi qhari mana munanmanchu chayta. Amén. Ima nisunkitaq qusayki qamta? Alli warmin kanki nisunkichu? Kay qillaqa puñuchkan, puñuchkan, qanray qanra bañakunchu nisunkichu? Ah? Icha nisunki kay warmiqa limpia bañarukun, gloria a Dios. Amén. Amén. Sichu qam kanki limpia, chuya warmi, qusaykipas chaynam kanqa. Chuya warmikunaqa mana aguantanchu qanrataqa. Asnarin chaypi mañakami, mañakami ninki, aw? Icha as, qam asnanki, hina asnaqwan puñuykunki. Iskayninku asnakunku. Ni, ni cuentata qukunkuchu. Gloria a Dios, aleluya. Pero cristianokunaqa bañakunan. Ñuqa qamkunata consejasqaykichik. Bañakuychik puñunaykichikpaq. Bañakuychik puñunayki. Asichkanku wakpi, asichkanku. Bañakuy puñunaykipaq, qanra. Ama puñuychu, qanray qanra. Warmiykipaq, qusaykipaq, bañakuy. Miski sueño kananpaq vidaykipaq. Amén. Ama kamapas asnananpaq. Sichu qam qanray qanra puñuykunki, kama paqarin asnanqa. Huk paqarinpas puñunki, hina baña asnanqa. Semananpiqa imaynaraq chay cuarto. Amén. Sapa tutam bañakunaykichik. Cambiana qarata utaq frazadata, sabanasta cambiaykuspa chay durasunki semanallapas qam bañakuptiyki. Sichu mana bañakunkichu asnanqam chay kamayki. Amam chaynaña kankichu, ari wakin chayna kachkan. Amañam chayna kankichu, qampaqa kanqa Tayta Diospa presencian. Tayta Diosninchikqa chuyam, qanraqa manam Tayta Diospachu, chuyam kanchik. Aleluya. Kay Nabal karqa terco runa, necio. Amén. Aleluya. Pero warmin karqa alli warmi. Chaychik yanaparqa apu runa kananpaqpas. Bendicionmi chayamun. Alli warmikunawan qam casarokunki, warmiraykum saminchay chayaramusunki. Bendición chayaramusunki. Utaq alli qhari kanki, chaynam bendición kanqa. Chaymi sichu mana qam kanki maqlla, terco kay, kay runa hina, mana quykukuq, imayna millay runa, huk palabratam chaypi nin. Trasan ima nirqam? Imaynam karqa kay runa? Gloria al Señor. Uyanpas ima nirqam karqa? Yacharankichikchu? Trasanpas nirqachu iman karqa? Aleluya. Mana, mana allin ruwaq. Amén. Mana allin, allin ruwaq runa. Hinaspapas imaynam karqa? Imaynam karqa? Chay palabra mana qunqayta munanichu. Amén. Gloria a Jesús. Ninmi kaypi sutinpas, aleluya, payqa mana yuyayniyuq llutan runa. Ahí está. Llutan runa. Mana yuyayniyuq llutan runa. Kaypiqa manam kanchu mana yuyayniyuq llutan runa. Kaypiqa yachayniyuq alli runa, rumi sunqu, no, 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 miski sunqu, sumaq sunqu. Gloria a Dios, aleluya. Chaynam kanaykichik. Chayna kaptiykichikqa warmiykichikpas chakiykichikta lavanqa. Chakiykichikta la, qamkuna lavankichikchu qusaykichik chakinta. Ima lavasaq? Lavanayki. Amén. Ama yaykunanpaq chay urukuna yaykunanpaq, ima chay uru? Hongos. Chaykuna ama mikunanpaq. Sichu chay yaykurunqa sillunman, qampa silluykimanpas contagion chayamunqa. Chaymi qam lavanayki chakinta. Haykam amén ninkichik? Paypas chakiykichikta lavanan. Huk punchaw qam lavanki, huk punchawñataq qam lavanki. Iskayniykichik mayllanaykichik chakiykichikta. Tijerasta hapispapas chay ima sutin sillunta cortarunayki. Tijerawanchu ama cuchillowanqa. Gloria a Jesús. Ima sutin chay corta uña nisqanwan. Chaywan, amén. Wakinqa tiksuparusan yanqataq. Tiksu chaypi. Amén. Wakin warmikuna piña piña, ay, lavanayki kanan kanan. Aw, a la fuerza churapi yawar. Hasta chayna tiksuparun, ama chaynankichu. Kuyapayaspam respetuwan qusaykipa chakinta mayllanayki. Amén. Imarayku paypas yachananpaq qampa alli warmi kasqaykita demuestranaykipaq. Qampas demuestranayki warmiykiman alli qhari kasqaykita. Wawaykikunapas qawasunaykichikpaq. Wawaykikunapas yacharuspam ninqa chaynachiki matrimonio. Amén. Sichu qam takanakunki, paypas takanakunqayá. Warminwan takanqa. Ama takaway, chaynam papaypas takaq, qamtapas takasqayki. Chaynanqa. Gloria a Dios. Otaq warmi ninqa, ha, ha, kutipakunqa. Imansi kutipakunki? Chayna mamaypas kutipakurqa taytayta. Chayna ñuqampas kutipakusqayki. Hawkan, peleanqaku. Pero sumaqta kawsaspaqa wawanchikkunapas allinta kawsanqa qusanwan. Ninqa papaypas kayna karqa, hatun kuyakuq, hatun respetuyuq mamaypas. Chayna kawsakuna wawanchikkunapas allinman kawsakun. Mana kanchu complejon, mana kancha manchakuynin. Sichu paykuna takanakuqpa ukunpi kawsanqaku, paykuna nervios chayamun. Imaninmi chay palabra? Kutu kutu. Kataka ima? Manam chaynachu. Imam pasarurqa Nabalta? Ah? Katikakururqa. Anchaynarunqa wawayki. Gloria a Dios, aleluya. Alabay Tayta Diosta. Amén. Gloria al Señor. Chaymi palabran nin Proverbios 14:1, yachayniyuq warmiqa wasintam takyachin. Mana yachayniyuq warmiñataqmi makinkunawan tuñichin. Chay yachayniyuq warmiqa, amén, imata ruwan? Takyachin, edifica, allinta ruwan. Mana yachayniyuqñataqmi makinwan tuñichin, ruwan millaykunata. Chaymi ñañaykuna yachayniyuq kananchik. Amén. Yachay imayna kay warmi yachayniyuq kasqanta. Imaynaraq kay warmi orakurqa Tayta Diosta seguramente. Amén. Gloria a Jesús. Chaymi ñañallaykuna. Amén. Tayta Dios jun matrimoniota. Nirqa palabranpi. Amén. Génesis 2, 18, 22. Manam allinchu. Qarikuna sapallan kanan. Warmita quykusaq yanapananpaq. Imaraykun huk qarikunaman warmita yanapananpaq, allin kawsananpaq. Amén. Chaymi qarikuna incompleto. Qarim necesitan warmita. Warmiqa qariraykus kan. Amén. Ninmi palabra. Qarirayku. Chaynataqmi Dios nirqa, qaripa sapallan kayninqa manam allinchu. Chaymi quykurqa Tayta Dios. Amén, warmita qariman allin kawsanankupaq. Chaymi nirqa chay Génesis verso 24, aleluya, chayraykum qariqa taytanta mamanta saqispa warminman hukllayakunqa, hukllawakunqa. Chaynapi iskayninku hukllaña kanankupaq. Voluntadmi Tayta Diosninchikpa matrimonio, aleluya, allin kawsanan. Amén. Kay Nabal sutiyuq runa warmin karqa alli warmi, chayrayku chay runa apuyarqa, pero enemigon churarukun reypa, entonces wañurun, viudarukun, pero chay warmiqa allin kasqanrayku Tayta Dios saminchaykurqa huk alli alli qariwan. Amén. Chaymi qampas yachanayki. Qamqa kanki qusayki yanapanaykipaqmi. Mana niwaqchu ñuqam valini. Arí, valinkin qam. Amén. Qusaykim valin paypas. Amén. Yanapanayki, respetanayki, kuyanayki. Hinaspapas ama niychu, qarikuna yachaychik kayta. Qariwan warmiqa Tayta Diospa qayllanpiqa igualchallam. Tayta Diospa qayllanpi qariwan warmiqa igualchallam. Kuyawanchik Tayta Diosta llumpa-llumpayta warmikunata. Qarikunatapas kuyan llumpa-llumpayta. Iskayninta. Manam munanchu Tayta Dios qarikuna warmita waqachinanta. Mana munanchu Tayta Dios warmita llakichinanta. Mana munanchu. Amén. Gloria a Jesús. Chaymi qam, gloria a Jesús, kuyanayki Tayta Diospa ruwasqanta warmita. Amén. Imapitaq ñuqanchik kanchik diferente? Amén. Ruwasqanchikpi. Qam ruwanki qaripa ruwananta. Warmi ruwan warmipa ruwananta. Warmikuna manam atichwanchu. Gloria a Jesús. Por ejemplo, qam kay wasita ruwaruwaqchu. Qarikunam fuerzayuq. Amén. Techukuna ruwananpaq. Aleluya. Fierrokuna watananpaq. Qam ruwawaqchu. Arí ruwaruyman. Arí ninkichá, pero saykurunki pichqa minutos, ya no hay fuerza. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Pero paykunap kan fuerzan. Paykunam fuerte. Paykunam, aleluya, Tayta Dios churan más fuerzawan. Yachayta qun paykunaman, ñuqanchikmanpas quwanchik fuerzata. Arí kanmi warmikuna manejan carrokunata, avionkunata, kan medicokuna, warmikuna kan. Pero manam chayrayku ñuqanchik humillachwanchu qarikunata. Qarikunaqa Tayta Diospa primeron paykuna karqa. Preciota pagarqankichik warmipaq, chayrayku respetana. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Haykam alabankichik Tayta Dios. Amén. Iskayninchikmi qhari warmim kanchik. Amén. Imataq quechuapi importante? A ver, quechua yachaqkuna. Somos importantes para Dios. Amén. Hinalla kanchik. Importante ya. Importante kanchik. Importante quechuachu imayna ya. Mana yachanichu. Entonces, warmi importante, qhari importante, Tayta Diospaq. Chaymi warmikuna, nin Tayta Dios ninchik. Proverbios 31:30. Kuyayllapaq kaywan buena moza kayqa tukuruqllas. Ay, ñuqa kani sumaq warmi, buena moza warmi, chayqa tukuruqlla. Tayta Diosta respetaq warmim ichaqa alabasqa kanqa. Amén. Chaymi ñuqanchik Tayta Diosta principalmente kuyananchik, kasukunanchik, mañakunanchik, hinaspaqa allin kawsas, allintam kawsakusun. Paymi ñuqanchikta honrawasunchik, qusaykichikpa ladunpi, wawaykichikpa ladunpi. Importante matrimonio, Tayta Diospa munasqan. Pero chaymi qam yachanayki. Kanchik qam, imataq qam kanki? Abigailchu kanki? Qamri kankichu Nabal? Amén. Icha rey Davidchu kanki? Mujer virtuosachu kanki? Qam yachanki. Amén. Haykam yachankichik imayna kasqanchikta. Imayna kawsasqanchik Tayta Diospa qayllanpi. Tayta Diosmi rimapayawanchik ñañaykuna. Pay munan vidanchik cambiasqa kananta. Mana munanchu chaynalla hanra hanra purinanchikta, peleaspa purinanchikta. Payqa munan Tayta Diospa presencianpi kawsananchikta. Runakuna yachachun, aleluya, imayna Tayta Dios vidanchikta, gloria a Jesús ruwasqanta, kay cambio vidanchikpi kasqanta, imayna qhipa tiempo karqanchik, qusanchikwan peleaspa, llakipi, nanachinakuspa, kunanñataq kuyanakuspa. Pim chayta ruwan? Cristo ruwan. Imaynam qam kachkanki, warmi qhari, imaynam kawsachkanki? Tayta Diosta mañakuy, qam yachanki. Sayariykuy chaypi. Hinaspa hamuy altarman. Sayariykuy makiykita uqarispa. Ama qunqariychu chay. Sayariy chaypi. Makichaykita uqariy. Maki uqariypas humillacionmi, ñañallay. Qunquriypas maki uqariypas humillacionmi. Niy, taytay, ñuqa munani Abigail hina kayta, niy. Yachayniyuq kayta, respetoyuq kayta. Taytay, cambiay sunquyta, papallay. Aleluya, qusaytapas yanapay niy warmikuna, qarikunañataq nichun. Taytay, cambiay sunquyta. Ari ñuqapas kani maqlla, taytay. Ñuqapas kani mana kuyakuq. Qam riqsiwanki imayna kasqayta. Yanapaway, taytallay. Yanapaway, Diosllay. Aleluya, aleluya. Mañakuy, mañakuy. Oh, requema arriba yasaya. Salvay, taytay, almayta, salvay. Salvaway. Aleluya. Mundupim purichkani. Millay vidayuqmi kachkani, taytay. Chuyayachiy vidayta. Chuyayachiy, taytay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Unquyniykunata sanuyachiway. Pampachaway, papay. Musuq kawsayta quway. Mañakuy, mañakuy. Musuq kawsayta quway. Y requema arriba vaya saya. Gloria, gloria, gloria. Aleluya, aleluya. Y requema rebebebe. Y ralabaya saya. Taytallay Diosllay. Gloria, gloria, gloria. Kuyaykim papayni, pampachaway, kay millay kawsasqaymanta. Mundana hinam purichkani, manam parecenichu cristiana. Ñuqapas taytay, fuerzata quway, allin kawsanaypaq, allin ruwanaypaq. Yachayniyuq warmi kanaypaq, yachayniyuq qhari kanaypaq, alli runa kanaypaq, mana maqlla kayta munanichu, mana taytay cambiay vidayta. Ura kama arriba vaya say, aleluya. Gloria, gloria, gloria. Y requema arriba vaya say, aleluya. Kuyaykim taytay. Palabraykimanta rimapayawasqaykimanta. Ima hatun Diosmi kanki taytallay. Imayna kanki kayna kuyakuyniyuq. Y releve kima arriba yasaya. Gloria, gloria, gloria. Almaymi alabasunki taytallay. Almaymi yupaychasunki. Yupaychaykim taytay. Yupaychaykim Diosllay. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Yupaychay, yupaychay tukuy sunquykiwan. Fuertita yupaychay yanapaway ni. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Chaypi qampas yupaychay Tayta Diosta. Aleluya. Y requeme rebebebe. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Adoray, adoray Tayta Diosta. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo ni fuertita ni kaypi kachkanki Taytallay. Cristo kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Adoray Tayta Diosta yupaychay. Yupaychay irakama arriba vaya sal. Salvay Taytay. Salvay. Urakama arriba ba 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 ba. Salvaway ni. Musuqyachiy vidayta Taytay. Huchapi kawsani. Echa fuera toda obra del diablo, toda obra satánica. Y requema arriba vaya say. Llena con tu espíritu. Oh, arriba vaya say. Aleluya. Yanapay, yanapay, yanapay. Oh, maravilloso. Yanapaway ni, yanapaway. Chuya espíritu hamuy vidayman. Musuqyachiy matrimonioyta. Musuqyachiy matrimonioyta. Yusay vidaykuta taytay. Oh, requema yasaya. Salvay, salvay. Oh, aleluya. Huntaway, huntaway ni. Y requeme rebe bella sama arriba babay. Lléname, satúrame. Yupaychay, yupaychay. Ira kama arriba baba baba. Ama arriba vaya saya. Yupaychay, yupaychay, yupaychay. Urrile bebe bebe bebe. Gloria, gloria, aleluya. Cristo. Kaypi kachkanki. Satura papay, saturay, saturay. Usay, salvay, salvay. Salvay kay jovinta taytay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Y relevay kima arribay que. Yanapaway taytay. Yanapaway. Manañam puriyta munanichu mana allin. Makiykipim kawsayta munani. Makiykipim kawsayta munani. Irakama arriba ba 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 ba. Oh, arriba yasaya. Taytay kay wawaykita. Juntay papallay. Juntay taytallay. Irakama arriba baba yasaya. Juntay, juntay, atiwan, atiwan. Horrile bebe kima yasaya. Aleluya, chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita ni. Kaypim kachkanki, ñuqawanmi kachkanki. Qammi saminchawanki, qammi salvawanki. Sapallaykim taytay yanapaway, yanapaway. Irreleve yasaya, yanapay taytay, yanapay. Oh, aleluya. Espirituykim kaypi huntaykullawachkan. Alabay, alabay. Chaymi Ni kaynata. yachani Kaynata ni tayta Diosta. kaypi kasqaykita. Aleluya. Taytay, kaynatam kuyayki. Taytay, kaynatam kuyayki. Taytay, kaynatam kuyayki. Taytay, kaynatam kuyayki. Mana qanwanqa taytallay, imaynaraq kayman. Imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwanqa ni Tayta Diosta Imaynaraq maypiraq kayman ñuqa. Imaraq viday kanman. Taytay wañuymanpas kanman. Infiernopipas kaymanña. Taytay hatunmi kuyakuyniyki. Mana qanwan Taytay, gracias. Oh, relebebebe. Urikimani wawayasay. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwanqa taytallay. Imaynaraq Kayman mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa taytallay. Urakama arriba wa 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 wa. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Vidallaymanmi. Hamuy vidayman ni, hamuy vidayman taytallay. Qanwanmi kawsakuyta munani. Qanwanmi viday pasayta munani, papallay. Ama saqiruwaychu. Ama saqiruwaychu. Wasiykimanmi chayamusaq. Wasiykipim taytay tiyasaq. Wasiykipim yachasaq. Gracias taytallay. Amén y amén. Gracias kachun Diosninchikman. Sitiochaykichikman. Ñañallaykuna. Gloria a Dios. Amén. Andahuaylasmanta. Amén. Tayta Dios saminchachun ñañanchik Keti Colaka. Tayta Dios saminchasunki Keti. Saluday llapallan. Amén, pastor Alagapito, paykunata, pastorkunata, llaqtata, quechua llaqtata saludaykapuway Keti. Amén. Francisca Quispe Jerí, Tayta Dios saminchachun, Olimpio Ladislao, Huancayumanta, amén. Tayta Dios saminchachun Huancayuta, Elizabeth Quispe, Raida Pari, Vicente Lima, Mauriel Carpintero, Peter Quispe, Dios le bendiga, Ana Anayhuamán, Efraín Torres, haykan kusikunkichik. Mañakuchkan, amén. Oracionta Robert Nilo, amén. Aleluya. Mañakuni oracionta Isabelpaq, amén. Mañaykapuwaychik ninmi. Nena Zambrado, paypas faltan su vida espiritual, Tayta Diospaq. Papallay, Diosllay, makichaykita uqariy. Ali llapaykichik, llapachallanchik uqarisun. Ima necesidadniyki chaypi huktawan niykuy, papay. Qhaway wawayta, qhaway qusayta, warmiyta, ima mañakuy chaypi. Taytay mañakuykiku, Isabel oré. Aleluya. María oré. Salvay almanta paykunapata. Salvay almanta taytay. Nena Zambrano taytay chinkasqa kachkan. Salvay almanta. Unquchkaptinpas taytay. Mañakuykiku sanuyachiy. Yanapay llaqtaykita llapallan quechua rimaqta. Uqariy obrerokunata llaqtakunapaq taytay. Qamtam ñuqayku sirvikuniku. Qampa gloriaykipaq taytallay. Ama saqiwaykuchu taytay. Yanapawayku qampa gloriaykipaq. Gracias kachun. Kay iglesiayku 28 de julio. Kay Jicamarca. Tukuy law kay Canto Grande Lima llaqta. Wak llaqtakuna taytallay. Uyarikamuqkuna wak Bolivia lawpi. Chile, Ecuador, aleluya. Colombia, chaykunapi quechua rimaqkuna, Argentina lawpi, yanapaykuy, taytay salvay kay runasimi rimaqkunata, kay quechua rimaqkunata, Cusco lawpi taytay. Gracias kachun qamman, churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Haykam despedikunchik ñañanchikkunamanta, makichaykita ñañaykuna, amén, uqariykusunchik. Amén. Tayta Dios saminchachun, martes kama Dios mediante en vivo, amén. Pero uyariychik kayta, sapa tutallamanta las 5 de la mañana kachkan allin willakuy Radio Betel. Uyarikusunchik ñañaykuna, amén. Hinaspapas domingonpi a las 6 de la mañana Betel Televisión, amén. Chaykunatam ruwachkanchik ñañaykuna, haykan kusikunkichik. Oracionniykichik, amén. Hayka makichanchikta uqarinchik. Tayta Dios saminchachun llapallanta. Amén y amén. Amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.